Lihatlah ini, gadis kecil ini baru saja menemukan cara untuk menipu sistem mesin capit. Tapi ini bukan mesin biasa, ini adalah mesin capit manusia. Alih-alih kamu yang jadi capitnya, karena kamu diikat dan diturunkan ke dalam kolam berisi keripik kentang. Ketika gadis ini turun, dia mulai dengan memasukkan beberapa bungkus keripik kentang ke dalam mulutnya. Dia mengangkat kakinya agar lebih banyak keripik kentang berada di punggungnya. Tapi apa yang dia lakukan selanjutnya sangat mengejutkan. Aku akan menunjukkan videonya. Tapi beri like dan subscribe jika sayang orang tuamu, lalu tinggalkan emoji hati di komentar untuk mendukung ayahmu. Ketika dia naik kembali, kamu bisa melihat bahwa taktik cerdasnya berhasil.